ouais. Ouais, ça me va. Remets tous les gars. Il y a un terrain à deux, je crois. Il y a la porte de gauche. Oui. J'ai une grenade, les gars. Vas-y. Oh, il est revenu et il est resté aussi. Ils sont où? À gauche. Vas-y. Ah, c'est pas mal. Vas-y, reviens avant.
monter. Il est allongé au fond. Il est allongé au fond par terre. Il y en a encore un autre derrière. C'est derrière là-bas, c'est pas du tout. Ah, celui-là, oh là. Tu tiens, Théo. Et non, c'était à la fin là-bas, il y a un civil qui sort du sol. Je traverse. Regarde. C'est bon. La batterie, quoi. Ouais, c'est civil. Vous avez tout, quoi. Ah ouais, on avance. Secoue ma gueule. Et on avance. T'arrives. Allez, ça. Allez, les gars. Venez devant nous, les gars. C'est passé Clément. Clément, t'es prêt? Ça va être à toi dans un moment. Clément, quand tu veux. Il est où? Bien joué. Attends. Il vient quoi? Putain, j'ai mon moteur qui se dessert encore, ça fait chier. Je sais où il est. Hop, bien joué. Attendez, je vais juste mettre à l'ombre en attendant parce que c'est mort. Médic. 6, c'est bon. Et puis à la piscine avant. Ah ouais, J'ai touché les gars. c'est bon papa. Attends, ils sont plusieurs, ils sont pas que deux. Hein. Il y a notre... Ils sont tous avec nous là. Les babas ils sont partis par en dessous. Non c'est pas eux. C'est pas babas hein. Ah, oui, ils ont dû continuer. Tu capté sur la droite. C'est bon on avance. C'est clair. Non, comme ça. Vas-y, on y va, on court. Vas-y, allez, va. Allez, tête, on court. Et tu balances les grenades. Non, faut les voir d'abord. T'es chaud? Ils sont au fond, je pense. Ils sont où? Eh mais ça veut dire qu'ils ont pris la porte. On a la porte en fait. Ouais. Bah en fait, cocon c'est chiant. Elles sont derrière la porte. Ils sont derrière la porte en fait. Ici ils sont vraiment je pense. Ils sont vraiment où? C'est des enfants. On y va? Ah non, t'es prêt là? Mais t'as compris. Il y en a, il est là. Alors, on ouvre, tu jettes ta grenade en cours. D'accord. Grenade! Out! Ça va?
Vas-y, donc sors. C'est bon, on va sortir. Bon, vas-y, de toute façon, c'est obligé. Bien vu, bien fait. Attends, je vais sortir un peu. Bon, attendez, on va faire un peu.